Konsellu Imprensa KI preparadu atu organiza Dili Diálogu Forum tinan 2021 iha Dili. Dili Diálogu Forum, DDF, tinan 2021, sei realiza iha Salaun Delta Nova Dili, loron 2 to'o loron 3, fulan Dezembru, tinan 2021. Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Rigoberto Monteiro, ba Televizaun Timor Post iha Dili, kuarta-feira ne'e hateten, tema sentrál ba Dili Diálogu Forum maka mídia konvensionál iha era dijitalizasaun. Partisipante Dili Diálogu Forum mós mai husi nasaun Sudeste Aziátiku. Maibé tinan ne'e tanba problema pandemia COVID-19, partisipante estranjeiru sira sei partisipa de'it liuhusi plataforma dijitál. Baibain tinan-tinan halo iha ninia loron moris Konsellu Imprensa ninia dia 10 de maio, kada tinan. Hahú iha 2017, liuhusi konferénsia internasionál ida, hanesan ohin ne'e, konvida reprezentante Konsellu Imprensa sira husi Sudeste Aziátiku, no mós Oseania, hanesan Austrália, Nova Zelándia, sira. Hahú iha 2017, halo, depois mai 2018 mós halo, 2019 mós halo. Mas depois 2020 la halo, tanba pandemia. 2021 mós adia tanba ita-nia situasaun pandemia ne'e, estadu emerjénsia, serka sanitária, entaun halo fali iha Dezembru agora, dia 2 até dia 3 Dezembru 2021. Ba tinan ida-ne'e, Dili Dialogue Forum, ita la konvida prezensiál ema estranjeiru sira, reprezentante sira estranjeiru, maibé ita konvida sira ko'alia virtualmente liuhusi webinar, Zoom de'it. Tanba ne'e maka tanba pandemia, mós tanba pandemia. Espera katak tinan oin situasaun la'o normál, ita bele fali prezensa husi ema sira husi, parseiru sira husi Indonézia, Thailand, fatin sira. Iha Dili Diálogu Forum, oradór sira sei mai husi autór mídia nasionál no estranjeiru. Konsellu Imprensa hanoin tinan ida-ne'e foti tópiku ida-ne'e, atu nune'e konvida governante balu, liuliu SECOMS no MAPCOMS, mós perspetiva internasionál sira, ami konvida oradór internasionál balu, atu fó hanoin, oinsá maka ita iha Timor bele asegura no garante sustentabilidade média konvensionál iha Timor. Ita husu ba governu oinsá apoiu polítika governu nian atu bele garante sustentabilidade média konvensionál sira. Entaun tópiku tinan ida-ne'e relevante tebes ho situasaun ita-nian. Ita haree média online sira agora kuaze domina, plataforma online domina tiha iha ita-nia sosiedade. Iha finál Dili Diálogu Forum sei rezulta konkluzaun no deklarasaun importante sira. Reportajen Imelda Fátima, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.